Pulianin bong sakat dah. Ani mong ka ano piaba king sadebar mani shiniwa hastewa kok berhastewa. Tahu kuno pot rok atau tang? Music video ro short film ro klayo. Ini kuno pot kelaj tang. Pot buji dia man. Oh राजनीति ro kun pot tang. Kere. Tini o jagawa hatai kotora je boro rok bang ma faine lama blok kelai meni. Nung boro sok pai kya? Kita bagai blok kelai. Tini seng je sini mantai sini tipra sorong ni mantai ni bagai seng tini oro ma paikya soba khanya bagai sini tipra sorong ni mantai seng jeske pun seng nanggo o bagai seng oro tini soba seng paikya joto no tipra sa thansa kai seng kuno paikya oro soba wa haye inke we need our needs and right obonota inke o lama ka suma bai road block khai ma bai hamai kya asogo chiri khok lai ma bai norok mantai rok no rejakan ne norok bkhawa poje daklai Puitu to tabuk kata kelayo tam ni ke sung tabuk sini ti perasa ni thansa ni sung pan punu ka hai deba pan punu ka ke jete sini jeti minister Narendra Modi ba mari sini Tripura ni jesta ni Manik Saha bo menugui jete Saiman nanti je cinti perasa besek thansa tong tai mantai besek bol sungno rikangge tam na bagai mane khakhayo je ruan no honita cinti perasa thansa no nugui obai ke da kabangma boro kabangma sarkar no borok da camera on camera si sai tong ruya ti perasa rong ne kiratar ti prelen ruya inke borok da ruya sini sai tong ka da abo da borok Rena niko kita, engkau makin orang road block kai ciri kok ma bai simin borok ruan henanya asa aja dong nake. Seng kau to asa kayo, je sini osoba sukses no untung henai. Tam nike seng asa kosto kai pungni simi mai ti saya kai joto no orang thansa kai seng leng mal lenggo henya kare ciri sini je mantai ni seng sani tonggo. Nike borok bomo no bujina nang nai, jete sini mantai no borok rena ni. Gabono kaklayo borok sini oje seng sini osoba klai tong mono borok buji thong seno je sini mantai ti prasarang mantai no borok gudunani ungthong abono Sabono san tabuk sini Narendra Modi bono te sini state ni Manik Saha borong mento sini je India ni te sini Tripura ni ke borong no sung sano je sini je mantai tong mani sin tabuk to te bo your generation te bo sung kebang ma te bo ke borong ni sini puro sa something tong ke sini te onyo next generation puro te bo sung maya ang nai ke obagai jete tamu simno sung sini rights manoi jete sini your te generation next generation bo te bo kusugo kanati ke abono nai bota sim asik bosor da borok rena ke da ripai khamo tabuk sik jara kono step na haira engkau mai ke chiri khogoi borok na sanma bai sim da ruan ani khaka chiri gai sung chesta khanyai bono convince khanyai je sung no sin manthai runa nong thong hone sung je sung man sakti ni sung choba khlainai na tai sin ro 6 hours tong ko engkau 6 hours sung je khlai man sak sung kutulia sin je na ka thunya na ka sung thunyai je lang ma tong sa sung ruin thangnai obna jan no ga su tong nai rong na bo hono tong ko tai 6 hours tong ko phaidi sung bai logi re phaidi sin je man thai no san phaidi sung ma thong mai thong to pano sin tiprasa rong thansa sung khunung na nangnai ble sin tiprasa besak phan tong besak hamjang ma tong ya bono sung tini je te 6 hours tong ma sak sung tong wi thanai tai sung sini je man thai no je mai sak ayang ni kol haya sa sung oro sani no tong nai changke o jaga bo chiri khogo kablayo asuk layo ok buksa khlai ni tong layo kosto khlayo obai ke simi da mannai nai ke kono official babe kono sanmani te tong official babe abo sanma da tong abo to obai ke da sing kabang ma bosor na kabang ma tabok bai ke 70 bosor ama ke sani felika agin thik abo borok sanai tongo singno khlai risidi Tripura yakari thani abaka alada state panerdi power panerdi ni kabang ma borok sanmang 100 bosor kati tong hatabu o system ke sani tong ko obo bai hingga kang man tok ma ton yang kita mu buskan ro bahagi khlai ke man tok ma tong bahagi khlai ke tabuk tini to coba kota no hani mano engke omo khlai mani plus sung kisa se borok bai bo kisa se kokrok ma salai no official kamti bo omo simi khlai ma bai to man to hai bo ma tongo hai pano te bo official kamti khai genge te bu sung mana na hai kha khayo ta te bu sung sini
phunu kangke thansa power no sing jodi phunu kangke sing te bo mana no haino asa khayo ta nong ko tini o greater Tripura যদি মাংখাংকে ওরা তাম মানাই সাইজমা abo to asuk to saimia greater Tripura মাংখানি তাম সুবিধার tong subidar tongo sini te bo je sini ST rok no te bo gobang ma jaga no jemon sakri rogo te bo mana tei engke tai gobang ma jaga no ta kaise ka ko mele ho mai ang ki batamo man ki batamo greater Tripura man ki batam tam manai mai ki batamo ma kase abonang sai abonang sai mari ঠিক আছে কে হামবাই কে সিং অন্য বরং বুকাতি সিং লাই নকে তাই কোন সাজাং চেতং ক মেসেজ সরগজাং চেতং তাই তো মেসেজ যারা নক আসুক তংনাই নম সিমি রিকোয়েস্ট খাইনে মুসুঙ্গ যতন ফাইদি ফাই থাংসা খাই সিন থাংসাनि पावर फुनुक फाइदि गे सिं सिनि जे अ ग्रेटर Tripura जों जसके मानासि नांनाय जे माय एसा जों फाइट खाइ दंनाय गासुन हामबाय दारा ननो